Аса илтеретпӗр, иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ, ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ йывӑҫ шкул ҫуртӗнче ачасене вӗрентме юрамасть тесе хыпарланӑччӗ Роспотребнадзор. Унта пӗлӳ пухнӑ 80 ачана вара 3 ҫухрӑмри Муркаш, Ҫатракасси тата Ярапайкасси шкулӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсене автобуссемпе турттараҫҫӗ. Ҫӑмӑл килмен йышӑну. Тӗрӗс пулнине паян Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хӑй курса ӗненчӗ. Вӗсем пӗчӗк те хаваслӑ. Ача шутӗнчен тухма ӗлкӗреймен яш-кӗрӗм те хӑйсене каллех телевидени ӳкерме килнипе хӗпӗртет. Ик-виҫ уйӑх каяллах вӗсем, тӗрӗсрех каласан вӗрентекенӗсем, Кашмаш шкулне пӑрахса хӑвармаллипе ҫырлахасшӑн марччӗ. Танлаштармалӑх вӑхӑт пулнӑ. Пиҫсе ҫитнӗ шухӑшӗсемпе паян вӗсем вӗрентӳ министрӗпе пытармасӑр пайланчӗҫ. Вӗрентеҫҫӗ лайӑх, учительсем те лайӑх. Вот ирхине еще автобус ҫинче ярӑнса килни килӗшет. Кунта урокӗсем интересныйрах тес-пӗти. Унашкал скучный мар. Мана кунта питӗ килӗшет. Учительсем те пирӗнпе лайӑх калаҫаҫҫӗ. Пера лайӑх пӗлӳ парасшӑн. Пирӗн класра ачасем чӑвашла ытлах пӗлмеҫҫӗ. Пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Кунта тата тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Эсир халь Кашмашран килетӗр те чӑвашла вӗрентсе яратӑр ӗнтӗ кунтисене ҫапла-и? Ҫапла. Ман питӗ физкультура урокӗсем килӗшеҫҫӗ. Унта шва кӗрме пулать, спортзалӗ мана, столовӑй килӗшет. Бассейна кайрапӑр, спортзалта волейбол выляма пулать. Кашмашра спортзалӗ пӗчӗккӗ пулнӑ. Итленӗҫемӗн итлес килет кӑмӑллӑ ачасен шухӑшне. Журналист пулнӑ май кӑлтӑксем ҫуках-шим текен иккӗленӳ ҫуралать. Аҫта тутлӑрах ҫитерӗҫ, Кашмашра-и, Муркашра-и? Кашмашра. Унта мӗн тутлӑрах? Унта первый, второй ҫитерсе, кунта первый анчах и нумайтарах кунта тӑрать. Хаклӑрах тӑрать, да? Ачасен сӑмахне тӗрӗслеме спортзала кӗрсе тухрӑмӑр. Таса та ҫутӑ пӳлӗмре физкультура урокӗ пырать. Кам Кашмашран, кам Муркашран е пачах урӑх ялтан татса калама хӗн. Вӗрентекен кӑна пӗлет. Кашмашсене эпир ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫланӑранпа 83-мӗш ҫултан ҫак ачасен 9-мӗш класс пӗтернисене пирӗн патра вӗренсе вӗсем нумай спортсменсем пирӗн патран тухса вӗсем нумай. Юлашкинче халь Алексеев 10 класра мӗн илтӗрпе чупма шутсӑр пултаруллӑ ачасем. Пирӗн физкультура урокӗсем ФСКра икӗ учитель ӗҫлет. Бассейна тем более бассейнта ӗҫлеме мӗн тумасӑр пулман, яланах мӗн 10 сехет плавани яланах ирттерсе. Апат ыйтӑвне татса пама пулать. Кружоксем пирки те иккӗленмелле мар. Автобуссемпе турттарса каймалли ачасене хушма пӗлӳ парассине куҫран вӗҫертмӗпӗр, шантарчӗ шӑпӑрлансене министр. Пирӗн тӗллев манӑн яваплӑ сӑвӑ тата вот Ростислав Николаевичӑн, шкул директорӗн Зоя Юрьевнӑн те пирӗн сире валли лайӑх условисем тусамалла. Лайӑх услови тени вӑл хальхи вӑхӑтра, сӑмахра, вот куда ӗнтӗ шкул пымаллине пӗлтермест. Пӗтӗмӗшле илсен, вот ӑҫта лайӑх вӗрентес, ҫавӑнта пирӗн ачасене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ҫак шухӑшсенех вӑл пӗлтерчӗ Ҫатракассинчи шкула вӗренме куҫнӑ ачасене. Ҫавнашкаллисем кунта 35-ӗн. Автобус турттарать, ача-пӑча ташӑ кружокне ҫӳрет. Ҫыртса курмасӑр чӑваш ӗненмест текен каларӑш тӳрре тухрӗ. Мӗн лайӑхраххине танлаштарса пӑхнӑ хыҫҫӑн кӑна татӑклӑн калама пулать. Ачасен шухӑшӗ вара паян паллӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.